Berjumpa kembali dengan Kamin Galau dalam komedi santai. Selamat menyaksikan, semoga tayangan ini bermanfaat. Dagang atau berdagang. Pertama sekali saya belajar berdagang yaitu pada jenis barang kelontongan. Di Minangkabau disebut barang ini dengan barang kumangu. Kenapa disebut barang kumangu? Karena yang pertama kali memperkenalkan jenis barang dagangan seperti ini adalah pedagang dari Kumangu. Kumangu adalah sebuah kampung kecil yang ada di Kabupaten Tanah Datar. Jenis barang kumangu ini sangat banyak ragamnya. Mulai dari jarum sampai ke kopiah dijual orang di sana. Semua jenis barang selain dari barang sembako ini bisa disebut kategori barang kumangu atau barang kelontongan. Baik semua jenis, itulah jenis barang kumangu. Jadi barang kumangu adalah barang dengan 1000 macam jenis dagangan atau barang kelontongan ini. Inilah pertama saya belajar bagaimana cara memikirkan, menjual, dan menghafal jenis-jenis barang tersebut. Karena begitu banyaknya dagangan yang harus saya ketahui. Tetapi untuk menghafal itu tidak perlu begitu rumit. Dan tidak perlu kita menghafalnya satu persatu. Karena barang tersebut biasanya kalau kita setelah menjualnya maka kita akan hafal sendiri. Begitu juga kalau modalnya mungkin saat kita membeli kita akan tahu berapa modal yang sebenarnya. Demikianlah sedikit tentang sekelumit tentang saya bagaimana saya mulai belajar berdagang. Dagang tentu tidak akan pernah lepas dari pedagangnya. Tapi ada beberapa tipe pedagang yang perlu Anda ketahui. Pertama yaitu tipe pedagang yang tidak bisa ditawar. Tipe pedagang yang tidak bisa bertawar ini adalah tukang roti tawar. Kenapa? Karena dia mempromosikan roti tawar tapi tidak pernah ditawar dan tidak boleh ditawar. Begitulah tipe pedagang yang tidak bisa ditawar. Kedua, pedagang yang kurang kerjaan. Yaitu pedagang yang kurang kerjaan ini adalah tukang nasi goreng. Kenapa? Karena nasinya sudah masak, masih juga digoreng. Ya, inilah tipe pedagang kurang kerjaan. Yang ketiga adalah pedagang paling aneh. Kenapa paling aneh? Ini adalah pedagang ikan. Kenapa dia disebut paling aneh pedagang ikan? Karena ikan yang mati dibilang ikan segar. Inilah pedagang yang paling aneh yaitu pedagang ikan. Ikannya mati dibilang ikan segar. Keempat adalah pedagang paling konyol. Kenapa paling konyol? Coba Anda perhatikan. Pedagang ini, pekerjaan ini adalah pekerjaan atau pedagang tukang cetak foto. Ini paling konyolnya itu kita bertanya 3 kali 4 berapa. Tapi jawabannya 1500. Ini kan konyol ya. Ini adalah pekerjaan pedagang tukang cetak foto. Selanjutnya pedagang yang tidak pernah menyesal. Yaitu tukang bubur. Nasi yang sudah jadi bubur masih juga dijual. Mungkin itulah tipe-tipe pedagang yang mungkin cukup aneh. Dan semoga ini dapat menghibur Anda. Sekali lagi mohon maaf, ini hanya sebagai joke, sebagai komedi santai. Jadi tidak usah dimasukkan ke dalam hati. Hanya sekian, terima kasih dan silakan beri komen yang bagus agar channel ini semakin berkembang.